sen värme pint. Niin, sulla on se sille niit. Mitkä rootteri? Niin. Olet valmis? Olet valmis. Okei, kaudu ja riide on näitä. Korda iga ammu, kulla vai, kui maailmas valmis sai, ta oli värvimata. Kõik oli tehtud justkui veest ning ilmetu näis pealtes eest. Kus hoida lahustintid eest või mahla viimast liimi meest, kui kõik on värvimata. Ei, no color. Pole üldse pole värv, eks ju? Nii, vaatame. Nii segi raud läks kullaga, liiv mannaga ja mullaga. Jääkarud metsakarudega, öövarud päevavarudega. Ja nõnda edasi. Kõik lilled olid jumeta ja talved valge lumeta. Ei sügis ega suvi, ei äratane suvi. Jäid viljad, marjad värvetuks ja lapsed lausa närvetuks. Kõik seda see. Ja lõpuks ilmast igavaks läks juba nõnda igavaks. Et rahvastest lärmi, on vaja lihtsalt värvi. On ju? On ju? Näed, siit tuleb sisse see. On. Ja see värviline. Kõik, siin pole üldse värva, aga see on ikka värviline. See pole mingi õige ilm, kus sees ei võta ükski silm. Ei jää ja metsad aru või jöö ja päeva aru, kus kõik on värvimata. Siis tuli platsi pintsimees, see on pintsimees. Ja käes värvinõud, kus värvid sees, et kõik värviga kõik katta. Ta vaatas ringi enne tööd ja küsis, noh, mis värvi ööd te aru võõda? Kõik ütsid, on siis küsimust. Öö teadagi on sühimust, kui üks kõi õige tööga. Nii võttis pintsimees ja värvinõu, kus musta sees ja tegi algust oma tööga. Need nüüd värv mustaks kõik selle taeva. Siin on jälle see värvi, annab värvi igal poole. Ta värvis mustaks pika tööd, maa mulla, rõõmsad künnitööd. Jääkaanest vabanevad veed ja märjad kevadest teed. Siis värvis ta veel putukaid veekirpe.